Singi chawo lalo adagi khoi chela ko che kuirabani na khoi yang ware akhoi lan ja mage yeng bud awa phang ta ngai re adu nungai bam pham leitramni na akhoi lili kem da leibise kuiman khare adu duna akhoi torbung do adu da akhoi je hanjal hanbiro adu da moina ba phajon thamjalaga akhoi changba ya handre hojiko Chahi ani hena Manipur gi awana taraba sing amadi hojik mak Manipur da thokliba irang asina maram oiraga khun ngak liba amadi relief camp ta leiriba inmate singda Lanchenba Lanchenbi group langthabal kunja da leiba sina Tengbang duna lakli ngasisu Tengbang bagi maka chatharakbo oina Lanchenba Lanchenbi group ki Propiter Leishangthem Omibala Alias Taba gi mapok numit ka mari Leinana Kumbi Kendragi Manung chana leiba Kumbi Terakha relief camp ta leiriba inmate singda Acha Athakka Loinana angamba Selgi mating su pangki Koina ko Leiriba Kumbi Terakha lilikem isana torbung dagi lanchelakpa ado ngasi akhoi ji hojik singi chawo lalo adagi khoi chelak pache kuirabani na khoi yang ware jenba asegi isa sing mayam laga war kan sida akhoi damakta mateng pangbiramasi yam nungai aduga aina hajingbam di lei akhoi hojik akhoi lanja mage yeng bud awa phang ta ngai re adu nungai bam pham leitramni na akhoi lili kem da leibise kuiman khare adu duna akhoi torbung do adu da akhoi je hanjal hanbiro adu da moina ba phajon thamjalaga akhoi changba ya handre hojiko adu sarkar paisa ju khara ma phangi khara ma phangde moina changmana na pibi de adu na akhoi Chiba iranai oijarasu oijarasanu akhoi gi yumdu da sarkar na sabini haba yumdo sabiraga akhoi leijaba pami asigi birthday gi isa sida aduga ngasi akhoi da mateng pangbireiba isa ji yam pukchen chawi ma mu pukchen chawo se asu war kan da su chaw mateng pangbi de di leitre khali yam nungai ai di adu isu do isa sing ai ta chengna di masama min khangdam ne hare roi adu ma tungda mangol oiboro ma tau kuding mangol oijaro haiban oijaro ko mayangi mateng ti pangbanga mo mangol oiro thaban kunja makha laikai gi lakpiri ba saram di madam sing hariba mio sing asitu yamna pukchen tawba khoi club ki maike de gi amadi inmate sing maike de gi haninga letena khoi thaga phongdok sari pathungda su madam amadi sar sing taw taw khudimakta mangol oibi hadina club amadi inmate sing maike de gi singjari